tere taas kõik vaatajad! Täna räägime me ühest asjast. Ja seda on nimelt küsimus, mida toob meil aasta 2012? Nagu me teame, siis aasta 2012 pole enam kaugel. Umbes mõni nädal on veel jäänud, ehk siis umbes üle poole kuu veel. Siis on paras aeg vaadata tulevikku ja vaadata, mida toob meile aasta 2012. Nagu paljud meist võib-olla suurem osa ei tea, et aasta 2012 on nimelt draakoni aasta. Ja see aasta, 2012. aasta toob meile päris palju huvitavat, kui aus olla. Aga võtame kõigepealt, alustame ikka see, kus peaks alustama ja aasta algusest. Praegu kõige suurem küsimus on selles, et millal lumi maha tuleb. Seda ei tea me veel keegi täpselt, kuid arvame, et kuskil ülejärgmise nädala jooksul võib siin lund sadada ja võib-olla võib isegi lumi maha jääda. Kuid ennustajad arvavad, et lumi tuleb maha alles peale jõule. Nii et ja igatahes uueks aastaks on lund oodata. Talv ei tule võib-olla nii lumine kui eelmine aasta ja võib-olla ka mitte nii külm, kuigi siin spekuleeritakse selle üle, et see talv tuleb hoopis palju külmem ja lund tuleb palju rohkem, kuigi lund pole siiamaani nähagi. Täna hommikul küll sadas, aga see oli ka kõik. Kevad, aastal 2012 on meil tavaline, nagu kevaded ikka. Lihtsalt kevad, suvi ja sügis on natukene soojemad kui varasematel aastatel. Ja tunduvad kuivemad. Kevadel ei ole nii palju vihma oodata kui eelmisel aastal. Põllutöödel tegemiseks on just suurepärane aeg. Suvi tuleb kuivem kui eelmine aasta. Jällegi tänu päikeseaktiivsuse tõusule muutuvad meie suved ka natukene soojemaks. Järgmisel aastal arvatavasti tuleb umbes 35 graadi Eestis kuskil sooja ära ilusti, nii et mine tea, äkki isegi soojarekord ületatakse just aasta 2012. Kuigi kõik selles päris kindlad ei ole, siis mina küll arvan näiteks, et 2012. aasta võiks olla see, kus tuleb meil soojarekord ära. Sügist see vastu tuleb suhteliselt vihmane, nii et põllumeestele paras peavalu jällegi. Kuigi sügis on soe, siis soojus põhjustab ka kõvasti vihma, nii et tuleb planeerida kasvõi lausa tunniajalise täpsusega, millal just saaki koristada ja jälgida ka igapäevaseid ilmaennustusi, et olla täpselt kindel. Ja talve koha pealt seda, et lumi tuleb juba oktoobri lõpus maha, nii et talveriided kiiresti valmis, sest mine tea, millise hommikul võib avastada, et luminas maas on. Aga ilmast nii palju ilm tuleb praegu tormisem, nii et see on ainult kasus mulle. Sest kuna mulle meeldib tormine ilm, siis eelistan pigem natukene tuulisemat ja tormisemat ilma kui suve ja päikest lihtsalt. 2012. aasta toob ka muudatusi finantssektoris, nimelt mõnda maksu vähendatakse, tegelikult maksuprotsenti vähendatakse. Nii et tänu sellele jääb meile palju natukene raha rohkem kätte ja see aitab kaasa ka majanduse kasvule kuigi palju. Aga kuna raha puu otsas ei kasva, siis tööd tuleb jätkuvalt teha, nii et jah, rahas suplema me arvatavasti ei hakka, aga elu läheb natukene kergemaks kui varasematel aastatel oli. Aga kuupäev, mis inimeste meil kõige rohkem erutab, on just nimelt 21. detsember 2012. Nagu me kõik teame, siis
aastaid juba on uuritud seda kuupäeva täpsemalt ja siiamaani vist ei ole mitte keegi kindel, mis tegelikult tollel päeval juhtub. Mina igatahes arvan seda, et see päev tuleb täiesti tavaline. Nagu iga talvine päev või talvepäev. Iga aasta on olnud, tuleb erinev sellest, et lumi on küll maas, aga ma ei usu, et maailm sellest ära kaab. Nimelt 21. detsembril kell 11.11, mis on jällegi veidi, et täpselt kell 11.11 on ju. Toimub haruharv juhuskus iga 26 000 aastaga. Kõik planeedid võtavad ühte rivvi ja on reas päikese suhtes. Mida arvatakse, et mis põhjustab meil igasugust jama, kuid ausalt öeldes ma arvan, et sellest ei juhtu midagi. Sest kuna 26 aastat tagasi juhtus ja siis maakera veel ära ei kadunud, siis ei kaada ka see kord. Teine, mida arvatakse, et mis juhtub, on see, et toimuvad mingid täiesti ebaloogilised sündmused maa peal. Sellised loodusnähtused, mida mitte keegi pole mitte kunagi näinud. Aga ausalt öeldes ma arvan, et ei toimu mitte midagi. Teistmoodi jälle arvatakse, et päikese tõttu, nimelt meie maakera just ei hävinenud, aga kõik, mis maa peal on, pööratakse igatahes pahupidi, sellepärast, et päikesed tuleb kiirgus ja laetud osakesed tungivad läbi meie maa kaitsva magnet välja. Nii et, ja mis põhjustab jällegi kogu elektroonika kokkuvarisemist. Ausalt öeldes, kui see päriselt jutuks, siis arvatavasti jääks maailm lihtsalt seisma. Või elumaal jääks põhimõtteliselt seisma, sest ilma elektrita ei saa keegi hakkama. Ja ma arvan, et kõik, kellel on Facebook ja YouTube väga tähtsad, nende elu muutub ainult raskemaks. Nad satuvad võib-olla arvatavasti lausa paanikasse, nii et noh. Kuid jama juhtub. Noh, samuti arvatakse, et juhtub ka selliseid asju, nagu filmis 2012, kus maailm sõnotsed mõttes vee alla jääb ja mõned üksikud kohad ainult vee peale jäävad. Ja see on natukene kahtlane. Siis veel üks ennustus, mida arvatakse, et võib-olla on, et tulevad mingid tulnukad on ju ja siis ongi varsti teevad, et firmade laua taga istuvad hoopis tulnukad, mitte inimesed. Tulnukad võtavad maakera üle, mis on väga ebatõenäoline. Aga mine tea, sellepärast, et igasugused viljaringid ja kõik see jama, mis on toimunud, võib-olla annab mingid märku, et nad tulevad, aga siiamaani pole mingit 100%-list tõestusmaterjali selle kohta olemas, et tulnukad maa vallutaksid. Veel üks arvamine on, et üks täiesti meie galaktikast väline planeet, mille orbiit on kohutavalt suur, põrkab maaga kokku ja see läbi hävitab maa. See on ka ebatõenäoline, sellepärast, et arvatavasti selle aja peale oleks keegi juba seda planeeti märganud, kuigi siia maa ei pole sellest mingit märkigi. Võib-olla kuskilt kaugelt midagi on, aga igatahes inimestele seda ei räägita. Samuti arvatakse, et võib-olla tabab mingi komeet meie maad ja see läbi hävitab meid, ei tea, ei oska vastata sellele. Või siis arvatavasti kõige loogilisem on see, et keegi lihtsalt viskab kuskilt tuumavommi ja siis hakkab kolmas maailma seda pihta ja inimesed hävitavad sisuliselt ise ennast. Nii et igatahes 21. detsembril lõpeb majade kalender ära. Nii et ausalt öeldes ei kujuta ette, mis sellega saab. Igatahes väga paljud inimesed arvavad, et maailm saabki otsa, aga arvatavasti elu maal ei lõppe, nii et elame ka edasi arvatavasti. Igatahes see on hetkel kõik, mida ma saan
öelda ja väita selle kohta. Nii et nüüd alates tänasest lähen ma paari nädalasele puhkusele, võtan aja maha ja kohtume arvatavasti kevadel või mitte kevadel, aga uuel aastal, kui vastan taas teie küsimustele ja teen ka muid huvitavaid videosid, mis teid huvitavad. Nii et andke teid, jätke oma kommentaarid alla poole ja kohtume uuel aastal.